Hoy te voy a mostrar cómo calentar este pollo asado que nos ha quedado sin horno de microondas. Colocamos un sartén a fuego alto, le ponemos 3/4 de agua, colocamos el pollo y lo tapamos y dejamos que hierva de 5 a 10 minutos o hasta que el agua se consuma. Y listo, nos ha quedado un pollo como recién asadito y jugosito. Si te gustó este video, compártelo para más videos y suscríbete a mi canal Josie Crusté. Bye.